kadi en garti kadi e kirɗol eɗen gandi Daka wanno yarata foni hande woni goo Daka ne foni hande woni goo bisimilla ko Allah hen wondiraaɓe sehlaɓe hono fedde hono dental diine TV on calminama on juurama hande woni goo Daka en jii golle ɗe puɗɗima guila hanki jamma nono jokki ha joni o saaha peenɗiɗen ko julde futuro inchallahu rabbi en jii yimɓe nana garta seeɗa seeɗa en calmini bandiraɓe foof en juuri mabɓe en ñaagui mabɓe duwaw eɗen beltaniɓe eɗen ñagonoɓe duwaw eɗen meldaɓe duwaw ay eɗen gandi Daka kam ko haalata hen ko neɗɗo wawa haaldude foof wonno ko woni hen ko ne heewi woni neɗɗo wawa ala maqama haalde foof ko woni hen ko nde wonno ko woni hen ko ne heewi kono wawa haaldude ko woni Daka e foof nde wonno ko woni Daka e foof ene mawni ene tiiɗi yimɓe ne gara bab moyi mbaɗa seeɗa ko ɗo ko adduma Daka Daka bisimilla inde yettode kone holko ganduɗa Daka holko jiiɗa e Daka Daka sowona weltare jokkere enɗam ɗum tan woni hen sa ɗiɓi karfede ka fati hoɗum rokkanma e ɗum noon ko ɓeydare woni hen seedal jama noddinama joni noddinama yimɓe nana gaɗa kadi ene jiiɗa juuloyde bisimilla joni kadi yimɓe natini noddinali yimɓe kene naata kadi gaɗa kadi yimɓe gabboyi kadi min montoyi assalamu aleykum bisimilla kadi kali bisimilla kalde seeɗa no mbaɗɗa bisimilla ala ɗo wona ko hoto min jande seydi ni machallah min calmini min calli yo ɓe kadi min mbagani juulode futuru kono waktu Allah wini hen kadi jonga taw sa jonga saha juulalan kadi waktu Allah wini kadi min jaaha min jaɓɓe yo julde nde on jii yimɓe garata o dama kaka yimɓe garata kala mbaɗa wonde kay artat arte jooɗe wirde ɗo gasi juule futuru ko gasi wirde on jii yimɓe garata yimɓe garata de ɗo saha juula kadi yimɓe gara kadi noddama yo gari ndenɗa kadi faya jama juule haaji goɗɗo ala sona julde e wirdude gasi kadi juule gueeƴe salam kala mbaɗa wonde kay artat ɗo kadi wiyata Allah akbar kala mbaɗa wonde artat natta galle jama juule haaji goɗɗo ala sona kadi juulal haaji goɗɗo ala sona juulal on jii funnaange hirnaange rewa ko ɗumen gara ɗum gara cente jiide on jamaka joni hew teb ina ngara wala cente
Dar. Evet, evet. Joni eɗen mbawi dartinde ha juulen gaynen so jilama gasi on saaha wasifa o beele haade kuna o gasi beele keɓe goɗɗum inchallahu taala